Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yog Hmoob Xyooj, kuv nyob Haj Zas na. Peb tuaj tias kawm nyob rau ntawm Tias Nqua, tiam sis hnub no kuv muaj ib qho xov xwm xav los hais tawm rau peb sawv daws na. Nej puas pom tus neeg nram no thiab? Tus neeg nram no nws yog ib tug neeg tub sab na, nws nyob rau lub tỉnh Thái Bình na, nej puas paub thiab? Ib zaug no peb nyob ua ke rau nram no tiam sis nws tub sab kawg nkaus li. Hnub no kiag xwb nws nyuam qhuav muab kuv lub teem no nyiag nqa. Peb kawm ntawv nyob rau ua ke mas tiam sis nws muab nyiag, nws nqa muab tso rau nram rooj nws nyiag nqa mus. Twb yog qhov zoo peb coob coob thiab peb nrhiav tau, yog tias nrhiav tsis tau ces kawg poob lub teem dawb ne. Lub teem nws tsis yog tsawg thiab os. Ib nyab twb yog tias hawv nas tsis ua na. Yog tias sawv daws saib no ho pab muab xa mus rau txhua txhua lub cheej los yog tias xa mus rau txhua txhua tus pab xyuas thiab na, hais tias tus neeg tub sab ntawm no nws zoo li cas thiab, rau qhov nws lub ntsej muag tuab kawg nkaus li. Peb neeg coob tshaj na, nws haj tseem kav los muab lub teem nqa kiag nyiag mus. Nws twb tau nug nws hais tias nws puas tau nqa tiam sis nws hais tias nws tsis tau na. Ib me me mus nrhiav tau ces nws haj li lees. Ib zaug no haj tseem tso nws hais lus no tiam sis thov nej sawv daws cov saib los txhob xav li cas thiab na, rau qhov tias tos peb muab ua li no los nws yog ib tug neeg tub sab, nws kuj tsis nyiag tus twg, nws kuj nyiag kiag wb li xwb os. Ces nyob zoo nej sawv daws na, kuv xov xwm ces los ntsib nej li no xwb na. Ces mam nyob zoo nej, thov vam thiab cia siab tias tej zaum ces nej yuav pab peb xa mus rau txhua txhua tus pab pom, kom thiaj paub tias tus neeg yog tus neeg tub sab na. Ces nyob zoo sawv daws. Thật, em nói thật, nếu không có nhiều, em nói thật, nếu em không có thì em không lấy nhiều. Nếu em đi thì em phải rủ anh Minh nhé, bởi vì nếu có anh Minh, nếu không có anh Minh thì điện thoại chẳng phải mất à. Không, em nghĩ thế này nhá, điện thoại nếu anh cất được đi, anh mang đi bán không phải ít nhất cũng phải triệu rồi, 2 triệu. Vậy giờ về nhá, bây giờ về nhá. Anh thanh niên này xuống kia, anh hỏi tiền xem có lấy được không, mình lấy được tiền thì anh gặp em, anh nói chuyện làm sao, tại vì bây giờ anh tiền Anh đi, thế khi nào có thì nếu rỗi thì rủ anh em mình đi uống cùng nhau cũng được, nếu không có thì anh không rỗi thì anh khác đi rủ anh em mình đi uống đi. Thì bạn đi cháu thì không lấy nhiều. Thế nó thế nhá. Lần sau đừng làm thế nhá.